Bapa sing uning kéto. Tan ja ten nyak ngajin, ternyata bapa ten uning kéto. Bapa ternyata napi, orang bedik-bedik kéto. Nah, mangkin dados pemangku, dija dadi pemangku. Di Kahyangan Tiga. Ah, Mangku Swagina. Ah, Mangku Swagina napi nika? Mangku dalang, mangku topéng, mangku suling, mangku balian. Kan kénten niki? Pang ten akéh maos anggap nika Mangku Swagina. Wénten arja niki Mangkun Arja. Wénten Barong Landung, Mangkun Barong Landung Swagina nika kénten. Terus kénten di Merajapati, Mangku Kor Telu nika. Oh, kénten. Terus kénten, dija di Mangku, di Jogja. Dék, mewah, mewah apa niki? Mewah niki, napi malih di Nusa niki, hampir tiap peteng nak di jero nika panggih tiang. Ah, kan, mani jero, kénten. Oh, kejek aluh ngarian kita mangkin. Nika mawinan ten salah nak mawinten, ten sira dados mawinten, jani mangkin bapa idang winten niki. Pujané bapa uning, rajahné bapa apal. Mangkin winten, jak mawinten sampi tapi ten dadi pemangku. Duaning sané mawinten nika ten jaminan dados pemangku. Né madiksa nika ten jaminan dados sang sulinggih. Duaning pitra madiksa ten ja dadi sulinggih. Ngaskara nika madiksa wastané. Kan kénten. Yén pemangku nika patut wénten. Yén yakti pemangku pamané di Pura Dalem. Patut mapangulengan déwa, mapanglukatan telaga waja, wau ya yakti nika. Napi mapangulengan déwa nika? Yén di Pura Dalem, daksina lingga Ida Betara Dalem sané katetunin. Niki nggih nampak duuré jero mangku sapuniki. Mapanglukatan telaga waja, wénten toya, wénten senjata nawasanga marupa lis, wénten senjata antuk keris niki, sané kasungsung, kasunggi driki niki, niki katetunin nika mapanglukatan telaga waja. Yén mangku dalang, kénten taler. Masakapen sareng wayangnyané, katampak antuk wayangnyané. Yén mangku sangging kénten taler, mangku balian kénten taler, katampak antuk Bagawan Kasyapa. Yén sampun kénten, wau ya dados mamargi kénten ten rancu bénjangan. Rancu kénten. Pang ten, yén Ida sulinggih, dané jero mangku nika satmaka bulakan. Yén bulakan nika patutnyané madaging toya. Toya nika mangda ening, ten dados toya nika meracun kénten. I krama rauh ka griya, i krama tedun mrika ngrereh dané jero mangku, toya butek daging, suaran genta berubah sabénjangan. Ning tek, ning tek, kénten sabénjangan. Né suba tedek dadi kutek, kénten pang dados tek ning suarané bénjangan. Tek ning, tek ning, oh niki mula magerah jak somahné, rauh siraga, mulai dadi ngluwungin. Panakné mula bengkung, dadi becikin. Kénten, usahné enduk, dadi ngluwungin. Pang ten né keluarga jejeg mara nangkil Ida sulinggih dadi nyerendeng rauh ka griya, keluargané jejeg mara rauh saking dané jero mangku, nyerendeng pang ten kénten. Nika bénjangan patut seleh-selehin nika. Malih mangkin indik jero mangku umpamané niki ampura ping banget, kan akéh wénten dané jero mangku. Sami ngagem genta, sami nganteb. Wah, kéto. Dané jero mangku ja. Nika kaja nika jero desa. Dauh nika. Sikauh wénten deluan ragané. Bénjangan kekalih umpamané kulem. Melian semantrané. Punapiang niki? Tan dados iwangan bénjangan siwa semantran dané jero mangku. Napi mawinan kénten duaning mantra nika akéh. Surya Astawa kémanten 50 pada, 50 soroh wénten, 200 pada wénten Surya Astawa kémanten. Siki anggén pamané dané jero mangku si kaja nganggén Om Aditya Sya Paran Jyoti, kéto ragané. Ané driki ané dluada, ané kangina Stamba Meru nganggén Om Stamba Meru, kéto. Magerah ya ané dua. Melihat mantran waang, kéné benehné. Nika mantra akéh. Tan perlu nika pakerahan. Duaning napi? Niki di Nusa, atau di Nusa. Di jagat kan wénten manusa bega ten bisa mabaosan. Yén nikang mantra niki terus jak tepat pelih anu raga paling tepat, yén nak bega kudiang mantra terus nika. Sih, niki kan déwa masih. Yén pasti, yén harus kéné wak mamantra, cang ngomong sing bisa saling ke mantra kénten kita nak bega kudiang nika. Nika mawinan tetep sih widi nika tuas anggén gitu. Nika mawinan akéh pamargi-pamargi indik agama sané patut katureksa, sané patut kabecikin. Mangkin ring Déwa Yadnya. Déwa Yadnya mangkin puja wali. Umpamané ring pura, wénten pura Hyang mriki. Pura Dadia, Pura Panti. Hyang. Nah, di Kemulan baos mandedangan. Puja wali ring Dalem Kemulan. Napi gén anggén banten? Banten ayah punika akéh. Tumpeng lima, tumpeng pitu, tumpeng sia, tumpeng 11, tumpeng 11, 17, 19, 21, tur lantur saking duur. Né sering manggén tumpeng lima paling sering, tumpeng 11 paling sering, tumpeng 11 sering, tumpeng 21, tumpeng 27, tumpeng 23. Nah, niki paling sering manggén. Kendala mangkin. Kalau ngodal kan tumpeng lima dados itu dadi. Nika kan pun wénten persembahan nika manut lontar Siwagama. Tinggal aliang ning kemanten, kejep ning kemanten duaning aturan kedik. Nah, niki kemanten aturan siki. Bahwa dané jero désa pasti pendek niki. Ida niki wénten toya durus unggah. Puput sampun. Ya niki panjang, Om Awighnamastu Namo Siddham niki wénten toya mecap aqua, mategeh lengkat ledang Paduka Betara niki 100% kénten. Jeg tunin niki Ida niki wénten toya anyar, durus unggahin inum Ida. Nggih, puput. Oh, kan sampun puput nika, nika ayapan tumpeng lima nika. Sampun diputar niki. Niki dumun nyebrang Ida nganggén bot niki, nganggén gangga niki, tuun mun niki, niki nyuwun niki ke warung niki. Ampun daging niki, kénten, kénten. Nika poin pendek-pendek kémanten cukup sampun. Wus kénten. Nah, mangkin masalah mangkin. Masalah napi? Mémé uning ngarian banten ayaban tumpeng lima. Jujur niki, jujur, jujur. Di ten patut ten masuk neraka, Mé. Di sampun patut ten pesih polih jilih jinah ring titiang. Mémé ngelah ilmu patut. Yén durung patut manut pulutuk, ngiring mangkin patutin. Kénten uning Mémé, coba napi tumpeng lima, Mé? Engkén nak ngarian, Mé? Napi coba? Nah, niki kan. Biin tiang mataken dija siwané, kéto tiangé. Dija gurun. Kénten mangkin, Mé, Mé harus nawang asta karananing yadnya, Mé, lapan hal pokok yang harus ada di sebuah banten, Mé. Pang dadi madan banten, Mé. Harus wénten ulu. Ulu tu sirah. Gulu, bong. Wus kénten, mangda wénten dada, wénten lengen nika, wénten ulun ati, wénten waduk, wénten suku. Ah, nika mesengan asta karananing yadnya, Mé. Nah, mangkin tumpeng lima paling aluh niki. Jani melajah, jani bisa. Jalan tol niki. Yén ten bisa mulai jebos. Ten tiang né belog. Mémé né sing dueg. Oh, kénten. Tumpeng lima pirang, Mé? Pang sing ngortang bebangkit lonto dikit di tanglat tumpeng lima sing uning. Kudiang uning bebangkit kan tumpeng lima ten uning tidak mungkin tahu yang lain. Tidak mungkin niki dasarné. Yén ngarian balé niki batu kancing si betén. Batu kancing pun ten uning kudiang nika ngaé kap duur kénten. Tulung gentiang nika. Tumpeng lima, Mé, pirang san duung niki. Lanang-lanang ten perlu mireng niki ten kal nyak ngaé kénten ten mantu ten. Nah, lanang-lanang ke galung tak céléng, gorok céléng, nembir tuak ceki kénten kémanten. Nah, luluh kan bingung yuh kénten. Kénten napi ten? Kénten, kénten, tiang nak kénten si dumun kénten. Nika mawinan patuh lanang asané kénten. Mangkin kéné, Mé. Si malu pejati, Mé, di luar. Sing dadi nulian pejati. Muda pejati. Lekad simalu. Dumun napi mé lekad simalu mé? Batis nengok kénten. Tapi siku, napi-napi lah dumun kes lahir. Ah, sirah lahir kepala pejati simalu. Naning banten pejati. Durin pejati nika harus wénten gulu. Gulu nika baong. Baong nika leher. Bantenné napi? Gebogan. Gebog alit gén niki duané banten tumpeng lima, pejati, gebogné alit, tuh gebogné tekah meter kénten mé. Sing ada baong nak jeglantang kénten sesuai. Kan meniki sirah men waluh, baongné meniki pangus nika. Wus gulu, durin nika agak-agak delod wénten pangambian. Yén pangambian asoroh kuda tumpengné mé? Aduh, mé suba maan biji 50 tumin, nyak nyawah jani 50 maan biji. Kalih. Wus kénten napi gén isiné tumpeng niki mé? Kojong rangkadan isi telu. Dija nak ngejang kojong rangkadan? Di tengen, paling si tengen di tengah, wus kénten di kiwa tumpeng. Ané si kelod napi isiné? Uyah aja. Sambel. Ané di tengah, gerang. Taluh, sudang. Si kaja, saur, timun, tuung, kénten dagingné. Wus kénten, nika pangambian. Di tengené nika wénten prasoda. Soroh kuda tumpeng prasoda nika? Kalih, ampun ragu-ragu kéto mé. Kalih, kénten langsung. Kalih mé nggih, kalih. Wus kénten, sampun kalih tambah kalih kuda sampun nika? Papat. Bin kuda kuang pang dadi tumpeng, madan tumpeng lima mé ayamné? Siki, dija jang bensik mé? Durin nika jang bensik. Isin penyeneng sik. Kénten. Wus kénten, niki tan perlu jerimpen nén mé. Banten ayam tumpeng lima, tumpeng pitu, tumpeng sia sing dadi misi jerimpen. Tan kakat, ya pitué mé bisa, ya pitué mé uning. Duaning niki mapesengan banten Manik Gumawan, banten pinih alit, yén sakadi foto 2 kali 3 mé cenik, sangsong cunguhné cenik, kénten. Kémaon sah, kénten. Wus kénten, daging sesayut manut karyan méné, yén mé ngotoana, sasayut fotoané sin sik, sapulara sin sik, baira sai sik, utawi atma rauh sik, dados. Yén mé ngaben, pemiak kala, sida purna, pembersihan tadi sin. Yén mé ngodala, sida purna, adjawati, pembersihan, utawi napi jenika manut linggih Betara pura nika. Wus kénten, yén matelu bulanan, napi anggén sesuaikan nika sesayutnyané. Macaru kénten taler yén nika anggén mayam sesuaikan. Wus kénten yén ngodal niki nganggén tumpeng lima, tumpeng pitu, tumpeng sia, ten dadi nganggén caru. Nika wantah nganggén segehan agung. Ten dados tiang bisa ngaé caru. Bok penginan tiang mamanak burbur mangkin ten dadi. Pang sing gedéan batis biri-biri basah dané. Baru batis ageng kadén sita nginten nak besek ke samburan nika mamargi ten ngidang pang ten kénten sesuaikan. Yén tinggi 165, beratnya mangda 50. Becik semua margi. Pang sing tegeh 160, beratnya karo belah kénten méwah punika kénten. Kota banten tiang. Ulun apa selo cenik nika. Suci ten dadi misi, biar mé ngelah taluh bébék sing dadi isin suci banten niki. Ten sami banten harus nganggén suci mé. Oh yén busan keni bén mé ngrabang-ngrabang teh jikuda asal tumpeng lima teh nih. Malah baju kutang mé kebesik kebandingkan banten nika mé. Niki wénten mawasan tumpeng lima niki banten ayaban peras pengambian. Kan kénten, peras pengambian kan tiang ida nika pun tepat. Pipang tepat kénten. Satu pun tidak boleh yang tidak ada nika. Tumpeng lima. Mangkin tumpeng 11 duaning keni pernawa wau baos bapa tumpeng 11. Kéngkén gaé tumpeng 11 jani. Kan mulai jadi ngeruat-ngeruat iki. Dija gén jang tumpengné. Mangkin tetep harus pejati dulu. Élingang pejati, gebogan. Wus kénten pangambian malih. Punika kantun nika ngaryanin asoroh. Kalih. Prasoda, asoroh, kalih. Sampun papat, bin kuda kuang méh? Bin pitu. Dija jang, wénten banten dapetan kuda wénten méh? Kalih. Né pasiki mapesekan dapetan pokok. Ada malih siki dapetan pangiring. Ngénten? Wau sampun pangambian asoroh tumpengé kalih. Prasoda tumpengé kalih, sampun papat tumpeng, kirang malih pitu. Mangkin dapetan pangiring, dapetan pokok ngaryanin asoroh. Kuda tumpengné asoroh nika? Tetiga. Tatakné kalih. Ngaryanin dapetan pokok nika ngambil pamane ceper nggih tatak tumpengné napi. Kalih nyemak. Kalih ngambil ané siki matumpeng kalih. Nganggén kojong rangkadan sakadi wau. Nganggén sampiané, sampian tumpeng. Ané malih siki, tatak malih siki, siki tumpengné, kémaon besik tamas niki utawi taler gedé niki. Niki mapesengan dapetan pokok. Kalih, kalih, tiga, kuda sampun nika? Pepitu. Mangkin di pangiringné niki isin papat. Pangiring nika kuda tumpengné né asoroh? Siki. Siki, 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 taler papat, kajang rangkadé pateh, daging kajang rangkadé pateh, sampiané masiosan. Banten dapetan pangiring niki nganggén sampian wina. Uning masampian wina? Jit goak. Nah, sampian jit goak kénten. Sampun sadadi tumpeng 11 niki. Sampun tumpeng 11, yén raga ngodalan kakak sampun macaru eka sato brumbun rika misi gelar sanga duuré siki.